改めまして新日本プロレス100年に一人の逸材棚橋宏です。I am once in a century Hiroshi Tanahashi. 岡田と、こうしてタイトルマッチで戦うのは本当にパッと思い出せないぐらい、久しぶりです。そして、IWGP 世界ヘビーは僕は一度も巻いてないし、その前のね、IWGP ヘビーも、最後が2019だったので2019、2020、2021、2022で23、ずっとねこの IWGP のトップ戦線には絡んでこれませんでした。So it has been quite a long time to face Okada at the championship match. And this is the first time to challenge IWGP World Heavyweight Championship. And then my match against Okada Heavyweight Championship was the last time in 2019. It has been 4 years, so it's going to be challenging for me. なので今回はものすごく気合が入ってます。やっと掴んだチャンスなので、このね岡田との戦いを、スタートにして、このねアメリカも日本も盛り上げていきます。So I am very excited to face Okada tomorrow. So tomorrow is just gonna be the beginning. So I'm gonna make a buzz for New Japan Pro Wrestling. じゃあ最後は英語で。I have been fighting many times with Okada since the Rainmaker shock in 2012. But I will make a shock this time. I will come back to Japan as a new IWGP heavyweight IWGP World Heavyweight Champion. Thank you. Thank you very much, Tanahashi. Next, the champion, Okada. Please share your thoughts on tomorrow's match. こんにちは、サンホゼ。こんにちは。田無さんと試合をしたのが、僕はやっぱり忘れられないのが ROH のですね、多分あれはシカゴだったと思うんですけど、2人がこうね向き合った時に、会場のお客さんからですね、こうチャントをしてもらったんですよね。Holy shit, holy shit, holy shit. ダメでしたか、こんなこと言っちゃ。まあね、やっぱそれをやっぱり忘れられないっていうのはありましたね。So I never forgot when we went to ROH show in Chicago. A lot of fans was cheering, "Holy shit, holy shit, holy shit." そのチャントが起きたっていうことは、僕と田無さんがやってきた歴史が積み重なったからこそ、もう向き合っただけでそういうチャントは起きたと思いますし、まだねアメリカでやることに意味はあったと思いますし、G1 クライマックス、アメリカでのあれはダラスですね、開幕戦でやりましたけれども、すごいこの2人が積み重ねてきた歴史だからこその戦いができたと思いますし、また明日向き合ってですね、どうなるかわからないですけれども、このシチュエーションっていうのはもうないのかなと思います
シングルマッチやることはあるかもしれないし、タイトルマッチやることはあるかもしれないですけど、こうやって海外でアメリカでこういうベルトをかけて田無さんと戦うということはもうないと思うので、しっかりと明日は新日本プロレスを皆さんにお見せして、チャンピオンとしてまた日本に帰りたいと思います。So holy shit cheering made us very, very, very confident. So that was meaning to, there were a lot of meaning to have a match with these two guys. Then in 2019 in Dallas, we could show our history. So I don't know what happened tomorrow, but I think it's gonna be the last time to face Tanahashi for this championship in the USA. So I don't know what's happened, but I'm gonna be excited. Thank you very much, Okada. Now we are going to move forward with the contract signing. Tanahashi, you will sign first. Thank you both. If we can both move towards the center of the room, we will have a short photo session. Thank you both very much. That is all for the NJPW World Heavyweight Championship.